Юпан пӗрремӗшӗнчен Шупашкарти ҫуртсене хутса ӑшӑтма пуҫлӗҫ. Кун пирки хула администрацийӗ йышӑну тунӑ. Ҫак эрнерен сывлӑш температури майӗпен анма пуҫлать. Ҫавна май хулара пурӑнакансем чирлеме пултараҫҫӗ, теҫҫӗ хула администрацийӗнче. Чи малтанах социаллӑ пӗлтерӗшлӗ 440 учреждение, шкулсемпе ача сачӗсене, больницӑсемпе интернатсене ӑшӑпа тивӗҫтерӗҫ. Кӑҫал котельнӑйсемпе ӑшӑ пӑрӑхӗсене йӗркене кӗртме бюджетран 400 ытла миллион тенкӗ уйӑрнӑ пулнӑ. Ҫуллахи вӑхӑтра ӑшӑ пымалли тӑватӑ ҫухрӑма яхӑн пӑрӑха тӗпрен юсанӑ, икӗ ҫухрӑмне вара ҫӗнӗрен сарнӑ. Унсӑр пуҫне сывлӑшри 35 ҫухрӑма яхӑн ӑшӑ пӑрӑхне, икӗ ҫухрӑм пӑралука, 600 ытла ҫухрӑм шыв пӑрӑхне юсанӑ, тӑватӑ ҫухрӑма яхӑн улӑштарнӑ. Ӑшӑтмалли тапхӑр пуҫланчӗ пулин те хваттерсенче ыранах ӑшӑ пулмӗ. Ҫакӑ эрне хушши йӗркеленӗ. Халӗ коммуналлӑ тӑкаксене, паллах, ҫуллахи пек мар, ытларах тӳлемелле пулӗ.